ฟังภาษาคนไม่รู้เลยไงฉันให้เธอกินไงล่ะเฮ้ยやあ君たち。いやさっきのは素晴らしいダンスだったね。心から感動させてもらったよ。だからまた見たいななんて。命が惜しくば踊れ。Each of them all thinks that they have the winning hand. But what they fail to realize